lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ka MPSS Security Agency kawa em ha Thadmuthlong C Phramer, West Jaintia Hills District, ha ka 17 tarik uni u bnai da pynman ko ya ka closing ceremony passing out parade neibynta ki 45 ngut ki khynnah wa chah sikai wa kynthup kynthai wa chynrang. I chah sikai toh 45 sngi yong ka basic course, wei ha kani ka sngi da sam certificates leh cha kiwa da pass ya i chah sikai, kiwa da wan na ki chnong wa phær naduh Khasi Jaintia wa Garo. Ha kani ka sngi pynkut ya ka passing out parade, yei pynsmai da pyndep da u Managing Director, MD ka MPSS, u Pyndaplang Muksor, heiwa u Wailadmiki Shylla, Montri ka chnat Health and Family Welfare ka sorkar jylla da man u kam u kongsan, u Monday Star Dkhar, Branch Manager ka Aditya Birla Jowai kam u symbud kongsan, u Branch Manager ka Federal Bank Jowai kam u special guest. Da emlang ha kani ka sngi u TBN MB Suja, ki bru napoh ka chnat pulit, ki bei ki pa yong ki khynnah wa kiwa chah khut sngewbha. Neiliang u kongsan Wailadmiki Shylla hawa klam da yaroh u ya ki bor pait pynlai kani ka MPSS Training Center neibhah wa man leh ka lad wow pynyoh khih pynyoh kreh ya ki khon khynroo khyllood. Da kular u leh wow e yarap ne kyrchan ya kani ka thaw e sikai neini chakhmat. Heijooh i por pyneh bok nasib haroh u wow nangku nangroi ko chaphrang. Three, four, five, up. Two, three, four, five, up. Hikai hini ymtoh ko suk. Man ka leh bun sien chem i ka jingeh ha ka jinglai luti ya kano kano ka kam u kreh na ka bynta ko e kam e jam ki khon khynroo khon khyllood na ka bynta ka imlang ka sahlang na ka bynta ka ri bad ka jaitbru hi waroh kawi. Tæ sa kawi mut ong kamni ne, wa toh na ka liang ka yong i bun sien i jooh pdiang i ya ki Home Guard, ki da pass training napoh Home Guard, jooh e kam e jam i ki ha ka kam security guard. Tæ kawi sa nga kwah u pynkynmaw i phi, sngewbha u notes, lane ha ka notebook, lane hapoh jebeiñ lem phær. Tæ nga ong kyrpad i phi, sngewbha phi u i klam leh wa ka government wa sngewbha ki u pdiang ki khynnah ki da pass napoh security leh u pdiang ki Home Guard ya ki khynnah ki u pass napoh ka security guard. Neibhah ka jooh ka jinghikai i leh ki u da man da recognize da ka Home Police, Government of Meghalaya, ko da tipmit da ka sorkar Meghalaya. Hoi u pyndaw ni ya ka wan ka wan ka khih ka khan. Tæ neitæ daw nga appeal ya phi, kreh chitom, kreh minot, tang ki ka lada kwah phi smat u ku hei jingim yong phi, toh phi, toh u pynman phi u different phi, lane u pynphær phi na kitai kiwa kreh kiwi. Lada kitai wa phi u kreh phi jooh, tæ kammon notice ki bru phi. Lada kwah wan phi u smat yoo ka bru phi, u smat e promotion ki ya phi, phi hap thoh lad phi, toh phi man phi kiwa phær na kitæ kiwa boon. Kindly come forward. Pyndam smai ya kini ki trainees ki jong i. Swear that I will perform, reflect, credit upon myself, my employer. Pait bha noh, ngam ni wi chapoh dam ko.